Sinerissamit Sisimiuninngaanniit aallakaateqqaarneqarnissaanut isiginnaarluarisi. Aallakaatitami matumani Sisimiuni pisut pisimasut pisussallu sammineqartassapput. Aallakaatitseqqaarnissatsinnilu aasaq manna Sisimiuni pisimasut ilaannik sammisaqaqqaassaagut. Juuli qiteqqusimalersoq sisoraatinik ujakkaartartut aasaanerani aqqusinermi ujakkaarutinik nunatsinni pissartanngorniupput. Sisoraatillu taamaattoq aqqusinikkorutit imaaliallaannarlugit ilikkagassaaginngitsut aamma inuusuttunut sungiusaatigitinneqarput. Aqqusinikkut ujakkaarutit danskisut rulleskiinik taaneqartartut atorlugit nunatsinni sisoraatinik ujakkaartartut aasaq manna juuli qiteqquttoq Sisimiuni katersuupput sungiusaatigalutik pissartanngorniullutillu. Landsholdit inersimasut maani taavalu AWG-mut piukkussat sungiusaqatigiipput aamma iluatsillugit ullut taakkua. Rulleskiit nunatsinni aasaanerinnaani atorneqarnerusaraluartut taakku nunatsinni atorneqartarnerat takornartaanngillat. Siullermik taanna rulleski nammineq atiminiippoq, ila assakaasulinni taanna sisoraarneq ataarneq tassaniippoq. Nunatsinni rulleskiinik atuisartut tassaanerupput sisoraatinik ujakkaartartut, taakkulu ukiuni kingullerni pimoorussaanerusumik sungiusartarneq unammersuartarnerlu ingerlattalersimavaat. Soorlu inuusuttut makku Sisimiuni katersuunnerminni rulleskiit atornissaannik sungiusarneqartut. Uninngatillugu. Una uninngatillugu. Una. Imaaliularissutit. Aa. Ukua inuusuttut tassani ilikkassagunikku saniatigut kursuseqqanik ingerlatsivugut taallugu Din Egen Træner imminut sungiusaasunngornissamut. Taava assigiinngitsunik kursusertippagut teknikkit qanoq atorneqarnissaat. Klassiskimut, taavalu aamma sukuutsimut qanoq timi atorneqassanersoq. Rulleskiit imaaliinnarlugit ilikkagassarpasinngitsut sungiusartut isiginnaarlugit takuneqarsinnaavoq. Allarpassuillumi assigalugit rulleskiit atornissaannut periutsit ineriartorsimapput. Ukiumiit ukiumut aamma teknikkit ineriartortuupput. Uagut taamanikkut ilikkakkagut immaqa ukiut 10 15 matuma siornatigut ilikkarnikuusagut ullumikkut ittagallernikuupput. Taava massakkut teknikkit ineriartornerami aamma allanngornikuullutik. Tassa taamatut taakkua inuusuttuaqqat taamatut sungiusarpagut assigiinngitsutigut taakkuinnaanngitsut. Kisianni aamma qamuunakkut tarnikkut, timikkut, eqqarsartaatsikkut, qanoq piareersimanissaat assigiinngitsutigut immersorpagut. Aammalu namminneq ukiumut qanoq sungiusariaaseqarsinnaanerlutik taamatut immersorneqarput. Rulleskiit aqqusinermi manissuinnarmi atugassiaagamik sungiussisimasuni sukkasuumik ingerlaarutigineqarsinnaapput unissaateqannginnamillu, tassa bremseqannginnamik ingerlaarutigineranni ilikkarluarsimanissaat pingaaruteqarluni. Sillimaffissanik ulikkaarput. Sangoriaqarpoq aamma sisooriaqarpoq qummukaarissat. Soorunami aamma aqqusineq manissuinnaanngilaq. Tamakkuupput assigiinngitsorpassuit sillimaffissat. Taamaammat sillimaniarluni assigiinngitsut aamma eqqarsaatigisariaqarpoq. Pingaarnerpaavoq tassa taanna hjelmeqarnissaq niaqoq illersornissaanut. Taavalu aamma nammineq timit aqunnissaa kiisalu aamma ukua assakaasullit sisoraatininngaanniit ataarutininngaanniit aqukkuminaannerugamik timi balancegissuusariaqarpoq. Taavalu aamma periaasissat assigiinngitsut soorlu eqqartorikka klassiskimut sukuutsimullu periaatsit ilikkaraanni timi nammineq inissikkaanni tassa sisooqattaalaarluni assigiinngitsunik sungiusarluni ajaappiaqarani tassa sisooruminarsisarpoq. Rulleskiinik ujakkaartartut nunatsinni pissartanngorniunnerat ukioq manna Sisimiuni ingerlanneqarmat klubbit peqataatitaqartut amerlasoorsuunngikkaluarput. Tassa katillugit inuit 23 peqataagamik. Avannaaninngaanniit ISP, Ilulissaninngaanniit, Aasianninngaanniit ASP, taavalu maanngaanniit SSP, Maniitsuminngaanniit KS 69, Nuumminngaanniillu NSP. Rulleskimi amerlavallaartorsuuneq ajoramik massakkut 23 peqataapput. Siuliani taatsiarneqareersutut rulleskiini atuisarneq nunatsinni takornartaajunnaareersimagaluartoq ukiuni makkunani nunatsinni pissartanngorniuttarneq nutaraavoq. Massakkut ukiut pingajussaat pisortatigoortumik, taava taakkua siuliini ukiut pingasuunnguatsiarput pisortatigoortuunngitsumik ingerlasarnikuuvoq. Rulleskiinik pissartanngorniuttoqaraangat ukiumi sisoraatinik pissartanngorniuttarnerit assigerluinnangajallugit unammisaqattaartitsisoqartarpoq. Rulleskiinilli unammeriaatsit eqqarsaatigalugit nutaamik misiliisoqarpoq. Ukioq manna allaanerusutut misilipparput, ippassaq unamminera taanna qummuinnaavik sissaminngaanniit tappavunga nasaffiup tungaanut. Taava massakkut aamma iligiiaarnermi iligiit marluuneranni qangatoortumik taavalu sukuutsimik taarmik ingerlapput. Sisoraatinik ujakkaartartut nunatsinni amerlasoorsuugaluartut rulleskiinik ujakkaartartut suli amerlasoorsuunngillat. Ingasannerpaajunngilaq kisianni arriitsunnguamik amerliartuaarusaaraluarput. Pingaartumik meeqqat ukioq manna misiliillattaartippagut inersimasuunerusaraluarami. Massakkut soorlu kingullertigut imaat inuit amerlaneruleriartortut taamannak ima rulleskiinik atuinerminnik. Aamma una nutaajugami nunatsinni unammeriaaseq aasakkut. Taamaammat ineriartorput suli. Amerlanerillu aamma takkuttalerlutik. Aamma ukioq manna AWG-mi taakkua inuusuttunnguit sungiusaqartiginissamut, ataatsimooqatigiinnissamut taakkua aamma ilaatigut qitioriaramik landsholdillu. Taamaammat immaqa amerlanerusutut ipput. Qujanartumik imaallaat aamma ilaatigut siuariartuutaavoq. Neriuppunga suli amerlanerit sungiusaqataasalerumaartut ilaasalerumaarlutillu. Unammisaqattaarnerit ingerlanneqarneranni unammeqataasunut agguataarisarneri allat assigalugit rulleskiinik unammeqataasut ukioqatigiiaanut agguataarsimapput. 1979 ilanngullugu inunngorsimasut arnani angutinilu utoqqasaaniillutik. 1980-imiit 1994 ilanngullugu inunngorsimasut arnani angutinilu inersimasuniillutik. Kiisalu 1995-imiit 2000 ilanngullugu inunngorsimasut inuusuttuaqqaniillutik. Ullut sisamat ingerlaneranni unammissutigineqartut tassaapput qummukajaakkuinnaavik sukkaniunneq, 1 kilometerimut sprinterneq, tassa apuuteqqaaniulluni. Tassanilu klassisk qangatoornermik aamma taaneqartartoq, taavalu freestyle aalajangersimasumik periuseqarani sukkaniunneq atorneqarput. Qummukajaakkoorluni sukkaniunneq umiarsualiveqarfimmiit Sisimiut illoqarfiata qutsinnerpaaffiata ilaanut Nasiffimmut 3,5 kilometeri ingerlaarfigineqarmat angutini inersimasuni Martin Møller pissartanngorpoq. Var det hårdt? Ja, det var det. Det var jo kun op ad bakke, så 3,5 kilometer, så meget intensivt, hurtigt fra start, og så bare opad hele vejen. Det var dejligt. Qummukajaakkoorluni ingerlaarneq Martin Møllerip sakkortunerarpaa aallaqqaataaniit sukkalisaaginnaavik tamaviaaginnaavilluni nuannernerarpaali. Hvis ikke, så har man sådan en lidt dårlig glid, og så ingen modstand. Carl Peter Christensen Martin Møllerimut tullersortaalluni apuuppoq. Martin, angujuminaak. Så, kani aqqutaat tamaasa siulliumatuarami, aamma aqqutaat tamangajaat. Taava Taseraali saneqqullutigu assumuuleratta. Taava assumooraanni rulleskiorluni siulliunassaq ajornartorujussuugami. Taava tassani 5 meteripajaamik siuaqqagunaraluarpugut. Tusaasakka malillugit tunorpianniippalunngikkaluarpoq Martin, kisianni assumuulaaleriaat akunnattoorami. Taava arriilliallaqqikkamik. Kisianni qummut nakuunerusarami. Kisianni qanilliartorpoq. Ajorinngilara angusara. Inuusuttuaqqani unammeqataangaarpoq Anna Olsen, ISP Ilulissaninngaanneersoq. Ilimagisanni sakkortuneruvoq taavalu kinersuarlutik rulleski. Kisianni apuuppunga. Nuanneqaaq, qummukaarsuaq kisimi qasunalaaginnarpoq. Sinera ajorpallaanngilaq. Nuanneq. Ulloq siulleq unammisoqareermat ulluni tulliuttuni unammissutigineqarput 2 gange 3 kilometerimut iligiikkaarneq klassisk aamma freestyle atorlugit. Kiisalu ataasiakkaarluni 15 kilometerimut, 20 kilometerimut aammalu 30 kilometerimut freestylerluni unammineq. Pissartanngorniunnerit naammassineranni Aasiammiut ASP 16-inik ujaminnapput, guldit pingasut, sølvit qulingiluat, bronzillu sisamat. Sisimiormiut SSP 13-inik ujaminnapput, guldit arfineq-pingasut, sølvit pingasut, bronzillu marluk. Nuummiut NSP 12-inik ujaminnapput, guldit arfinillit, sølvit pingasut, bronzillu pingasut. Ilulissarmiut ISP qulingiluanik ujaminnapput, guldit sisamat, sølvi ataaseq, bronzillu sisamat. Kiisalu Maniitsormiut KS69 pingasunik guldinnapput. Nuannarineqartorujussuuvoq maani aaqqissuinerput qujanartumik peqataasuninngaanniit. Aasaq manna Inatsisartut Siulittaasoqarfiat nunatsinni innuttaasunik arlaqartunik nersornaatinik tunniussaqarpoq. Sisimiunilu tunineqartut ilagaat Sisimiuni ukiorpassuarni borgmesteriusoq Hermann Berthelsen. Taannalu persuarsiornikkut Taseralimmi Inatsisartut Siulittaasuannit Lars Emil Johansenimit saqqarmiulerneqarpoq. Juulip qulingani tallimanngornerugaa ualikkut kulturip illorsuani Taseralimmi nalliuttorsiorpalaarnermut qaaqqusisuuvoq Inatsisartut Siulittaasuat Lars Emil Johansen. Taassumalu Qeqqata Kommuniani borgmesteri Hermann Berthelsen nersornaammik sølviusumik nersornaaserpaa. 59-inik ukiulik Hermann Berthelsen politikkimik sunniuteqarniarnini 1982-imi aallarnersimavaa, taamanikkut Siumup inuusuttaani siulittaasunngorami. 1983-imi kommunalbestyrelsimut ilaasortanngorpoq ullumikkumut suli kommunalpolitikeriulluni. 1999-imi Sisimiut Kommuniani borgmesterinngorpoq, nunatsinnilu kommuninik iluarsaaqqittoqarmat kommunerujussuillu sisamat 2009-miit pilersinneqarmata Qeqqata Kommuniani borgmesterinngorpoq ullumikkut suli borgmesteriulluni. Kisiartaagutit ukiuni 2000-ilikkuutaani ukunani atasuinnarmik borgmesteriusimasoq. Taamaattumik aamma tassuuna immikkut nersortariaqarputit. 1999-imi illit borgmesteritut tatigisaalluni atuuffimmut qinigaasarnerit ataasiinnarmik pissuteqarsimassaaq. Tassalu illit nammineq inuttat politikeritut borgmesteritullu innuttaasut tamakkiisumik tatigimmatsit. Tamannalu politikerimut ataqqinaatit pingaarnersaraat, tassa innuttaasunit tatigineqarneq. Taamaattumik ullumikkut saqqarmioq tunniussassarput Namminersorlutik Oqartussat sinnerlugit ilinnut maannakkut tassuugunnguaq tunniutassara. Inuiaqatigiit kalaallit sinnerlugit ilinnut annertuumik qujaniarnitsinnut ersiutaassasoq neriuppunga. Lars Emil Johansen nersornaasiilernermini ilaatigut taama oqarpoq, nersornaallu sølviusoq Hermann Berthelsenip sakkiaanut atitillugu. Qanittuppallaalaarupput immaqa. Pilluangaarit. Qujanarujussuaq taamatut aamma ilaqutaasut, kammalaatit aammalu suleqatit tamaajussuassi qutsavigerusuppassi taamaalilluta oqaluttuassaannik aamma ilanngussiffigilaarpugut. Aamma nuannaarutigisorujussuuara Nuka saqqarmiuartarmat. Taamaalillugu qujanarujorujussuaq Lars Emil. Aamma neriuppunga taanna nalliuttorsiornerni kalaallinut tunngasuni assigiinngitsuni aamma atortarumaarlugu eqqaassutissatut. Taamaaliorniarsarisassaaq. Qujanarujussuaq tamassi. Ukiut 30 sinnerlugit taamatut politikkimi suliaqarsimasuulluni aamma tanngassimaalaarnartorujussuuvoq nersornaammik tunineqarluni aammalu qujanartorujussuuvoq. Ukiut ingerlaneranni Hermann Berthelsenip borgmesteriunerani kommunalbestyrelsimi ilaasortaasartut Hermanni ilisarisimalluarpaat, taakkulu ilagaat Alfred Olsen. Borgmesteriuninni suleqatigiilluartarpugut. Kisianni qinngarnaqqutigisarpat piumasarisaarakku kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmik tamatigut isumaqatigiinnissaat. Taannalu anguniartarparput. Soorunami. Siumut gruppiani qanorluunniit assigiinngitsigigaluaraangatta. Tassa isumaqatiginninniarneq anguniartarparput kommunalbestyrelsi tamarmiusoq isumaqatiginnissaa. Taannalu nukittoqutigaat taamaanni borgmesteriuvoq kommuni tamarmiusoq ataatsimoortinnissaanik pingaartitsivoq. Gruppi qanorluunniit assortuutsigigaluarpat anguniartarpaa Qeqqata Kommunia ataatsimoortoq. Aamma dronningikkuni tunisinnikuuvunga aamma RIA Dannebrogimi taaguutilimmik, taamaalillugu nuannersorujussuuvoq kalaallit qallunaallu nersornaataat sanilerisillugit atorsinnaalerlugit qallunaaginnaanngitsut, taamaalillugu uanga eqqarsariartaasara malillugu nuannarisorujussuuara aamma kalaallit taamatut saqqarmioqalernera. Nuna tamakkerlugu innarluutilinnut sullissivissaq Sisimiuni sananeqartussaq aasaq manna nivariaqqaarnikkut sanassallugu aallartisarneqarpoq. Tamanna ingerlanneqarmat ilaatigut naalakkersuisuni ilaasortaq Martha Lund Olsen nivariaqqaartuutinneqarpoq, Sisimiut TV-aniillu malinnaavugut. Tikilluaritsi, velkommen. Aasarilluni seqinnarissorsuusoq juulip arfineq-pingajuani ullup qeqqa qaangilaaraa Sisimiut kangiatungikanniani narsaamanertami inuppaalunnguit najuuttoraluit nuna tamakkerlugu innarluutilinnut sullissivissaq sanaartulerniarlugu nivariaqqaartoqarnialermat ilaqutariinnermut, naligiissitaanermut isumaginninnermullu naalakkersuisoq Martha Lund Olsen tikilluaqqusisuuvoq. Taamaattumik nuannarutigisorujussuuara kiisami piviusunngornialermat sanaartornissaq. Neriuutigilluinnaqqissaarpara illup sananeqarnera innarluutilinnut tamanut aamma iluaqutaajumaartoq. Nuna tamakkerlugu innarluutilinnut sullissivissaq 51,2 millioner koruuninik naleqartussaq naatsorsuutigineqarpoq 2017-imi aprilimi ammarneqassasoq, suliffeqarfillu Perma Green sanaartortuussaaq. Og tillykke med, at I har vundet. Tak. Taamaalillunga tassa sanaartornissaq aallartippara. Innarluutilinnut sullissivissap suliassarissavaa innarluuteqartut imminnut ikiorsinnaanerulernissaannut aqqutissiuunneqartarnissaat. Sullissivimmi sungiusarneqartassapput naalakkersuisummi anguniarpaat innarluuteqartut sapinngisamik namminneq angerlarsimaffimminni illoqarfigisaminni nunaqarfigisaminniluunniit imminnut ikiorsinnaanerulernissaat aamma suliffeqalersinnaanerannut ilinniagaqarsinnaalernissaannulluunniit periarfissarsiuunniarlugit sungiusarneqartassapput. Nivariaqqaarnissamut tunngatillugu Naalakkersuisut tusagassiuutinut nalunaarutaanni allassimasaattut issuaaneq. Innuttaasut innarluutillit ataasiakkaat naleqquttumi ikiorneqarlutik sungiusarneqarlutillu sapinngisaq tamaat pitsaasumik inuuneqarnissaat tassani siunertaavoq. Taamatut sungiusarfik aammalu pikkorissaaffiutigisoq meeqqanullu inersimasunullu innarluutinut assigiinngitsunut innarluuteqartunut neqeroorteqarsinnaaneq, innarluuteqartut pitsaanerusumik pisinnaasaat qalernissaat anguniarlugu. Taamaattumik neriuuteqartorujussuuvunga aammalu isumalluarlunga. Sullissivissap Sisimiuniilerneratigut innarluutit pillugit ilisimasaqarfik siunnersuisarfiutigisoq naalisarlugu EPIS-imik taaneqartartoq Nuummilu inissisimasoq sullissivissamut nutaamut nuunneqassaaq. Pilersaarutit aallartinnialeratsigillu ilisimatinneqarnikuupput, una ukiut ukua qaangiuppata taamatut neqeroorutigut ataatsimoortillugit pitsaanerpaaq anguniarlugu nuna tamakkerlugu sullissiниtsinnut taamaattoqartussaasoq. Taamaattumik ilarpassui aamma qilanaarput maanga nuunnissaminnut, soorunami tamarmik immaqa nuunnavianngillat, kisianni nalunngilara aamma arlallit qilanaarlutik Sisimiunut nuunnissartik qilanaarigaat. Nunatsinni sullissiviit pisortani ingerlanneqartut sumiiffimmi ataatsimi katersuutiinnarnagit sinerissami inissisimaffeqarnissaat Naalakkersuisuni isiginiarsimagitsik Martha Lund Olsen oqarpoq. 2013 naalakkersuisooqatigiit pilersinneranni siunnerfigisimavarput sapinngisamik aamma sanaartornerit Nuummi taamaallaat sanaartorneq pitinnagu siammasissumik nunatsinnut aamma agguataarneqarnissaat. Taava Taamatut siunnersuiffimmik, sungiusarfimmik, soorunami innarluutilinnut immikkut ilisimasaqarnissaq pingaaruteqarmat aamma isiginiarsimavarput illoqarfinni sorlinnut taanna pitsaanerpaajussavat inissikkutsugu. Taamaattumik Sisimiuniinnissaa maani taanna aalajangiusimavarput taakku tunngavigalugit. Innarluutilinnik sullissinermi pisortat kisimik sullissivittaassamik ingerlatsisuunnginnissaat Martha Lund Olsenip neriuutigineqarpaa. Kajumissutiminnimmi ingerlatsillutik innarluuteqartunut sullissisartut pioreermata. Soqutigisaqatigiit, peqatigiiffiit, assigiinngitsut, tappiitsut, tusilartunut tarnikkut napparsimasut, ineriartornermik kinguarsimasut, tamakkua peqatigiiffiit, suleqatigiit, assigiinngitsut, suleqataanikuupput taamaattumik neriulluarnartorujussuuvoq. Innarluutillit Qeqqata Kommuniani najugaqartut sullinneqartarnerat kommunip annertuumik misilittagaqarfigaa sullissivissallu sanaartorneqarnissaannut nivariaqqaartoqareersoq ilasseqatigiittoqarmat kommunip ilaqutariinnermut ataatsimiititaliaani siulittaasoq ilaatigut ima oqarpoq. Takorloorsinnaavara alloriarneq tulleq aamma massakkut Qeqqata Kommuniani immaqa uagut misileraavittut atorneqarsinnaasugut tassa innarluutilittagut Danmarkimiittut angerlartinnissaat tassa uagut nunatta akisussaaffigisai. Suliffipparujussuit Danmarkimi akilersorpagut. Taakkulu nunatsinnut iluaqutaassappata, pingaartorujussuuvoq una illu atulertinnagu uagut Qeqqata Kommuniani piareersassasugut innuttagut nunaminnut uternissaannut. Pilluarit kommunillu. Ilasseqatigiittoqarnerani najuuttunut ilaavoq Sisimiuni borgmesteriusimasoq aammalu Inatsisartuni ilaasortaasimasoq Emilia Lennert maanna 83-inik ukioqartoq. Politikeriugallaramilu inunnik isumaginninnermut tunngasut suleqataaffigalugillu malittariuartarsimavai. Ukiut qaangiuttut uagut nunatsinni innarluutillit tungaatigut siuarsimanngilagut oqarsinnaavunga. Kisianni aatsaat ukiuni kingullerni paasiartulerpaat. Imaak paasiartulerparput. Innarluutillit qanoq assigiinngitsigisut tigisartut innarluutigisartagaat. Taamaattumik aamma pisoqartarpoq nalunngilara. Qitornaqalersunik innarluutilinnik. Allatut ajornartumik Danmarkimut aallartariaqartartuni naak namminneq kissaatiginngikkaluarlugu nunatsinniinnissartik kissaatigigamikku. Tassa tappavani siunnersorneqarsinnaanertik ikiorneqarsinnaanertillu pitsaanerummat nalunnginnamikku aamma paasisimagamikku. Taamaattumik oqaatiginngitsoorusunngilara nuannaarutigeqigakku aamma massakkut pisoq imaanngilaq siulliit tamakkua pisartut nuannaarutigisanngikkikka tamaasa aamma nuannaarutigisarpakka. Tassani aamma siuariartornerput tamakkunatigut ingerlanneqalermat taanna isumaqarpunga uagutsinnut aamma siuariaatissarujussuusoq nunatsinni. Nuna tamakkerlugu innarluutilinnut sullissivissaq 2017-imi atuleruni innuttaasunut innarluutilinnut, qanigisaasunut, sulisunullu ilinniagaqarsimasunut siunnersuinermik, ilitsersuinermik, sungiusaanermik kiisalu pikkorissaasarnernik ingerlatsiviulissaaq. Naalakkersuisullu nalunaarutaanni aamma taaneqarpoq sullissiviup avataani, tassa innarluuteqartut sinerissami najugarisaanni pisariaqartitsiviusuni sullissinerit ilaatigut ingerlanneqartassasut. Taakkuupput unnuk manna sinerissamit Sisimiuninngaanniit aallakaatinneqartumi takutissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.